Wɔnu yɛ akɛ, Ga maŋ nɛɛ mli lɛ, amɛye amɛ Hɔmɔwɔ. Hewɔ kɛ wɔmiiba ni wɔbajɔɔ lɛ majiatsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Ga maŋ nɛɛ mli lɛ, bɔ ni afee koni kɛ amɛkɛ nu lɛ ko shwie shi lɛ, amɛkɛ dɛŋ lɛ ko shwie shi lɛ, ni amɛbi jɔɔmɔ eshwie wɔ kpee bii anɔ. Ni wɔyɔɔ biɛ. Wɔkɛŋkɛ nyɛ, wɔyɔɔ nɔ ko nɔ ko. Wɔkɛŋkɛ nyɛ nibii jɔɔ nɔ. Wɔkɛŋkɛ nyɛ free. Royal Virtuous Women. We are here to build our home. Nyɛ fine, nyɛ wɔ. Oh. Kɛji ona amɛbii nɛɛ, jeee nɔ ko nɔ ko kwraa hewɔ. Amɛtsɔ amɛsuɔmɔ ni amɛyɔɔ kɛha wɔ. Kɛya Ga maŋtiase. Kɛ Dantu fɛɛ. Kɛya Dantu fɛɛ. Efɛɛ yɛ mɔ wɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Amɛba ni nɛɛ fɛɛ kɔ akɛ. Amɛkɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ. Amɛkɛha Ga maŋtsɛmɛi fɛɛ. Ni efee omanye kɔ shɔ bla he. Amɛkɛha ni amɛye ko hu. Shi amɛkpɛ amɛtsui nii. Amɛkɛ amɛtsui nii fɛɛ. Amɛla Gbese, mitsɛ, eyi na haya. Amɛya Abola Kpatashi. Abola Piami. Amɛya Dantu. Nakai nɔŋŋ amɛya Gbese. Mɛni yɔɔ fɔŋ tamɔ nɛkɛ. Kɛji obaaya bii sɔŋŋ tamɔ nɛkɛ. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, amɛtsɛ amɛtsui nii. Ni amɛkpɛ amɛtsui nii yɔɔ fɔŋ tamɔ nɛkɛ. Ni ekɛ ŋmɔnɔ wo amɛ kɛ bo naa da. Royal Virtuous Women, jeee kpee ko kɛkɛ. Wɔjeee yei akpoo kɛkɛ. Wɔyaaa yara kɛkɛ. Wɔnyiɛɛɛ basabasa. Wɔkɛɛ Royal Virtuous Women. Kɛji ole Virtuous Women yɛ ŋmalɛ ko mli lɛ, wɔkɛɛ wɔtamɔ Deborah, wɔtamɔ Abigail, wɔtamɔ Sarah. Bɔ ni afee ni nibii kpakpai ni wɔtaoɔ yɛ wɔmaŋtiase nɛɛ mli lɛ, enyɛ eye emuu. Royal Virtuous Women. Amɛyɛ nɛɛ leebi nɛɛ. Wɔkɛɛ kusum jeee wɔŋtamɔ mli. Ni wɔ hu wɔle kusum hewɔ. Leebi nɛɛ ni wɔna wɔle akɛ Ga maŋtiase nɛɛ fɛɛ ye amɔ. Ni ji Lante Dzawe lɛ, wɔkɛɛ wɔmiiba, ni wɔbajɔɔ amɛ, ni wɔbaha amɛ nu. Bɔ ni afee ni kɛji nɛkɛ nu nɛɛ ko sa shi kpo, eŋɔ jɔɔmɔ eshwie Royal Virtuous Women. Royal Virtuous Women kuu nɛɛ, eji kuu ko ni kɛji ojoin nɛɛ, oshwaaa ohe. Royal Virtuous Women kuu nɛɛ, eji kuu ko ni kɛji obafata wɔhe, hesɔmɔ bɛ mli, ejaakɛ sakasaka nyiɛmɔ bɛ mli. Yei ni yɔɔ Royal Virtuous Women nɛɛ, wɔhiɛ wala, wɔtui, bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔ. Kɛji mɛi fɛɛ mɛi akpee mɔ fɛɛ mɔ, no kɛ oba no, jɛmɛ, jɛmɛ wɔtɔ ŋa jɛmɛ, daabi akpee mɔ fɛɛ mɔ. No eyi amɛ, jɛlɛ tsa mɛi tsu ni mɔ, amɛyɛ wu mɛi, enɔ fɛɛ nɔ mɔ. Royal. Agoo, agoo. Very dangerous. Agoo, agoo. Over and over. Ekɛɛ agoo, agoo. ee. Agoo! Royal Messiah miiba ee. Royal Messiah miiba ee. Agoo, agoo, agoo. Ekɛɛ agoo. Amen. Ekɛɛ agoo. Amen. Ekɛɛ agoo, agoo. Agoo, agoo, Royal miiba ee, Messiah miiba ee. Agoo, Royal miiba ee, Messiah miiba ee. Agoo, Royal miiba ee, Messiah miiba ee. Agoo, agoo, agoo. Niimɛi agoo. Amen. Naamɛi agoo. Tsɛmɛi yi be kɛ nɛ. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ mli kɛ wɔje shishi, esa akɛ sɛɛ wɔje shishi. Wɔyɛ be ni efee fɛo nɛɛ, ni teŋ ko kɛ wɔ sɔle. Ni ateŋ ko kɛ wɔ sɔle, ni wɔje shishi. Egba tsɛ kɛ naanɔ Tsɛ, wɔmiida bo shi. Agbo-Etɛ kome wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Akɛni bo ofã ni ema shi wɔ, ŋmɛnɛ ofã nɛkɛ gbi nɛɛ ni ema shi. Papa, nɔ ni wɔbaa bo ji akɛ ha odɔmɔ kɛ omɔbɔnalɛ lɛ afata wɔhe. Nii fɛɛ nii ni wɔbaatsu yɛ biɛ, ha eye omanye. Ejaakɛ okɛɛ he fɛɛ he ni mɛi enyɔ loo mɛi etɛ kpe yɛ bo Yehowa ogbɛi mli lɛ, oyɛ amɛteŋ. Hewɔ leebi nɛɛ wɔmiiba bo akɛ obashi bu yɛ wɔteŋ. Ona fɛɛ ni wɔnii fɛɛ kɛ omanye aba. Ni kɛji wɔgbe naa, ni wɔkɛ shidaa kɛ yijiemɔ awo gbɛ krɔŋkrɔŋ. Amen. Amen. Tswa, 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 ni omanye aba. Ni wɔ fɛɛ wɔgbe fɛɛ. Tswa, ni omanye aba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo ni wɔweku yitso kɛ wɔtsɛ yi be kɛ nɛ. Wɔkɛ ale, shi ababi. Ewo biɛ nɛɛ, wɔyɛ lɛ fɔŋ, shi nakai oo, wɔyɛ ni atswa wɔteŋ akɛ, bebii kɛ nibii baanina wɔ, wɔbaasra wɔ. Wɔsaa wɔmaŋ. Lɛɛlɛŋ, wɔsaa wɔmaŋ. Wɔmaŋ nɔ nakai nyɛba, wɔbaaba. Koni yoomo nyɛkɛba, kɛ wɔbo toi. Loo sani akpa nyɛkɛba, kɛ wɔbo toi. Nɔ ni nyɛ oo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, leebi nɛɛ wɔkɛɛ wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Kɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ leebi nɛɛ, afi akɛ be fioo mli wɔŋma wolo wɔha nyɛ. Akɛ, atsɛɔ wɔ the Royal Virtuous Women. Ofainɛ, Royal Virtuous Women. Royal Virtuous Women ji yei akpee kuu ni wɔtsɛ yɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ. Eko yɛ Ga maŋ nɛɛ mli, eko yɛ Nungua, Teshie, La, Osu, Dodowa. He fɛɛ he ni wɔyaa lolo. Wɔkɛɛ ni eshɛ Ga maŋ afi lɛ, ni wɔshishi fã aloo wɔ headquarters yɛ Ga maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔnyɛɛɛ wɔye afi lɛ, aloo wɔnyɛɛɛ wɔta shi ni aye afi lɛ, ni nuu meji lɛ, enɛ jɔɔmɔ eshwie wɔ. Ni wɔkɛɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔmiiba ni wɔbatsi ebɛŋkɛ nyɛ, ni wɔkɛ nyɛ abashara, ni nyɛle wɔ. Ejaakɛ shi kɛji wɔna naagba aloo haomɔ ni na wɔ, ni wɔyɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, kɛ wɔjie policefoi yɛ jɛmɛ, be maŋtsɛmɛi amɛji mɛi ni eshwɛ. Ejaakɛ amɛji mɛi ni kɛji amɛfã amɛgbee amli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ boɔ amɛ toi. Hewɔ akɛni wɔyɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, wɔsumɔɔɔ ni kɛ haomɔ ni na wɔ, ni abi akɛ nɛɛmɛi, mɛnɛɛmɛi hu nɛgbɛ amɛjɛ. Shi kɛji naagba ni na wɔ, aloo royal nyo ko nyiɛ foi ni egbote shia nɛɛ mli lɛ, ni etsɛ gbɛ, ale he ni ejɛ, ale akɛ shia nɛɛ mli. Ni wɔ leebi nɛɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ nyɛ yɛ Abola pia mli leebi nɛɛ. Tsɛmɛi, nyɛfainɛ nyɛba nɔ ni wɔyɛ. Tsɛmɛi, ŋwɛi bo toi. Agbɛnɛ nɔ ni yɔɔ sɛɛ, ani, ani gbɛ agbele, gbɛ agbele. Nɔ ni kusum ni nyɛyɔɔ. Kusum ni nyɛyɔɔ, gbɛ egbele. Yoo, tsɛmɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ, aloo nɔ ni ji enyɔ makɛɛ akɛ, wɔkɛɛ nu haa wala. Wɔ Royal Virtuous Women, wɔhiɛ wɔdɛŋ nu fioo, kɛ daa dɔkɔdɔkɔbii fioo. Kɛ Castle Bridge ni akɛ Yɔŋ Kpaa tsɛɔ hiɛmɛiji lɛ, ni amɛnɔ jɔɔmɔ eshwieɔ maŋbii amli. Yɛ no nɔ wɔhiɛ wɔta ko ni tere wɔnibii nɛɛ anɔ. Akɛ, kɛji shi onukpa kɛ wɔtsɛ fɛɛ yɛ onukpa yɛ, amɛkaye the Royal Virtuous Women. Ni amɛna amɛle akɛ kuu ko yɛ maŋ nɛɛ mli. Tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle, wɔkɛɛ Royal Virtuous Women nɛɛ jeee kuu kɛkɛ ji wɔ. Ejaakɛ wɔyeɔ wɔbuaa wɔhe, wɔyeɔ wɔbuaa yei, gbekɛbii, awusai, mɛi ni jɔle gbɛjegbɛi ahe, ji mɛi ni wɔyeɔ wɔbuaa. Wɔjeee kuu ko kɛkɛ ni wɔbaakɛɛ akɛ wɔyɛ, ni wɔbɛ, blɔfo baakɛɛ wɔbɛ motive. Shi wɔyɛ nɔ ni ka wɔhiɛ. Wɔkɛɛ fioo ni wɔhiɛ ni aye Hɔmɔwɔ nɛɛ, kɛji akɛ eko shwie shi lɛ, nɛɛ jɔɔmɔ eshwie Royal Virtuous Women. Ofainɛ fioo ni wɔhiɛ. Agoo, kɛji shwane jio, leebi jio, gbɛkɛ jio, nyɛfɔ̃ ni nyɛtsa mɛi, nyɛlaabu nyɛ fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, oblahii kɛ nitsumɔ kpaa nyɛtsu. Tsɛmɛi mli wɔkɔ amɛ. Bɛ bɔ ni tsɛmɛi eko kɛɛ nɛɛ, ekɛɛ nyɛkakpa aba, shi nyɛfɔ aba. Kɛ nyɛ bɛ ni nyɛsra wɔ, bɛ wɔle nyɛmɔ. Kɛkɛ, kɛ nyɛtsɛ wɔ, kɛkɛ wɔnyiɛ nyɛsɛɛ. Wɔnyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔsɛɛkpɔmɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Lɛɛlɛŋ yei akpee ni. Kɛkɛ, no hewɔ ni kɛ mɔ ko wie ko yɛ eko bɛ agbla, then wɔblɔ yi nti. Kɛ mawie akɛ, kɛji oshi nɔ yakɔ, jeee tɔmɔ. Mi ni midamɔ biɛ atsɛɔ mi Owula Ŋaa Emmanuella Naa Okailey Okai Konya Nete. Miji president kɛha Royal Virtuous Women. Wɔtsɛ kuu nɛɛ akɛ, tamɔ bɔ ni wɔwie, wɔkɛɛ we are here to build our home. Akɛ wɔbaatswa wɔshia ema shi. Ni shiatswaa, eji bii tsɔsemɔ, ŋamɛi anitsumɔ, gbekɛbii awusai, naagbai ni yɔɔ wɔ akutsei amli lɛ, kɛji oyɛ Royal Virtuous Women lɛ, esa ni onyɛ okwɛ nɛkɛ maji anibii nɛɛ fɛɛ. Wɔle akɛ mɔ kome nyɛɛɛ efee, no hewɔ wɔtsɛ nɛkɛ kuu nɛɛ. Bɔ ni afee ni wɔ diɛŋtsɛ wɔye wɔbua wɔhe fiofio. Tamɔ bɔ ni wɔgbe foi wɔbanina nyɛ nɛɛ, kɛji wɔ diɛŋtsɛ wɔna nɔ ko feemɔ, eba lɛ akɛ ekolɛ wɔyakwɛ awusai, ni wɔnine shɛɛɛ, wɔya hegbɛ ni wɔgboɔ foi, wɔbɛŋkɛ wɔtsɛmɛi. Amɛyelikɛbuamɔ ni amɛyɔɔ, amɛkɛbaaha wɔ, koni wɔnyɛ wɔkɛkwɛ awusai, koni amɛ hu ŋmɔnɔ aba amɛdabi asɛɛ. Wɔ kuu nɛɛ ji akɛ wɔkɛɛ wɔyaa yara. Wɔkɔɔɔ mama. Ejaakɛ nakai maji anibii fɛɛ kɛ haomɔ kɛ naagbai baa shia. Shi wɔkwɛɔ wɔbii atsɔsemɔ kɛ agbɛnɛ wɔshiatswaa. Ejaakɛ Bible ha wɔnu shishi akɛ kɛji otsɔse nuu lɛ, otsɔse mɔ kome mɔ. Shi kɛ otsɔse yoo jogbaŋŋ, otsɔse maŋ muu fɛɛ. Wɔ Royal Virtuous Women kuu nɛɛ, wɔ nɔ ni ka wɔhiɛ ji enɛ. Ofainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Ejaakɛ wɔ Abola Jaasetsɛ ji Nii Okanwa Second. Ebaanyɛ efee ni nakai. Agoo, nyɛmɛi, wɔmiida nyɛ shi. Akɛ ŋmɛnɛ nɔ ni wɔna nɛɛ, esa wɔhiɛ. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ every 1,000 step, start with one step. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ wɔbaawa nyɛ koni nɔ ni ka nyɛtsui nɔ, nyɛfee. Ni ewa Ga fɛɛ. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ Ga nibii pii yaa nɔ ni etɔtɔ. Ni mana hiɛnyiɛlɔ, ni na nɔ ko, ebaajɛ, ebaatsɛ, bɛ Owula Ŋaa. Bɛ tsɔɔ akɛ gbɛ ni etse, etamɔ kpee kroko ni wɔle. Ni afee supi, afee, ejaakɛ nibii lɛ wɔteŋ mɛi komɛi, wɔ support ni nakai. Ejaakɛ muji ni, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ, ni wɔna lɛ pɛ, ni enyiɛ ehiɛ, bɛ tsɔɔ akɛ nakai su lɛ, ebaawo ekpee bii ateŋ. Ejaakɛ, kɛ nii lɛ baafite, efiteɔ kɛjɛɔ yitso. Kɛ ebaasaa, ni esaa kɛjɛ yitso, bɛ tsɔɔ akɛ, bɛ mɔ mashishi. Wɔmiida nyɛ shi lolo, makɛɛ akɛ, wɔsɛɛ afi be nɛɛ, nyɛyafa fe naa. Amen. Koni nɔ ni nyɛbaaba, nyɛ sɛɛ lɛ hu baafee double double. Amen. Baafee koni nyɛsɔlemɔ, wɔkakpa sɔlemɔ. Mɛi ni bɛ wumɛi mli, amɛna wumɛi. Amen. Mɛi ni yɛ wumɛi ha fɛɛ, efee full. Amen. Agoo. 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 Ei, mɛni ashi mɛ? Ni mahɔ, ni mahɔ. Bɔlɔ Mawu. Bɔlɔ Mawu. Bɔlɔ Mawu. Wɔ bo klɛŋklɛŋ wɔtsɔ. Wɔtsɔ bo nyɔŋ, wɔtsɔ bo shwane, wɔtsɔ bo gbɛkɛ, wɔtsɔ bo leebi. Ataa Krɔŋkrɔŋ, leebi nɛɛ, oba wɔye. Royal Virtuous Women. Amɛbasra wɔyi, amɛba, amɛyɛ, amɛnu, amɛda dɔkɔdɔkɔ, Castlebridge, biɛ, amɛkɛbaha wɔ, ni wɔkɛ kɔ ayi. Yao, yao. Ofe tsɛ Mawu Ataa Krɔŋkrɔŋ, he ni amɛna kɛjɛ, bo diɛŋtsɛ, ojɛ ŋwɛi ni. No, obɔ he oha. Yao, yao. Bo diɛŋtsɛ nɔ, kɛ ofiji aha amɛ. Yao, yao, yao. Efia, efia he ni amɛbaatsɔ. Yao. Amɛshi lɛ, agbele amɛ. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbaafee lɛ, efee omanye. Yao. Kɛ amɛje bu aha ni amɛje nu. Yao. Kɛ amɛya amɛnu aha ni amɛkɔji amɛ. Yao, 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 yao. Amɛwala lɛ. Yao, yao, yao. Wala. Yao. Ni amɛnyɛ amɛkɛ. Yao, yao, nitsumɔ nɛɛ. Yao. Ga shwere. Yao. Mawu Ataa Krɔŋkrɔŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Yao. Hey. Naa ni sisa fɛɛ, Nii Ayitey. Yao. Marovia. Yao. Odaanɛ. Hey, ntsɛ ba ma, odaanɛ. Yao. Odaanɛ. Yao. Hey. Gbese Lante, okɛ onyɛmimɛi fɛɛ. Yao, yao, yao. Ee, Asɛrɛ Lante, okɛ onyɛmimɛi fɛɛ. Yao. Ku, Yaku, mɛni amɛbasra wɔ. Amɛbaha wɔ nibii babaoo. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛja kuu ni nyɛtswa. Yao, yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbaafee lɛ efee omanye. Yao. Kpaa fɛɛ kpaa ni amɛbaakpala, ani ebashwa. Yao, yao, yao. He fɛɛ he ni amɛbaaya, kɛ amɛtswa. Shi naa ko agbele aha. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbaafee lɛ, bo diɛŋtsɛ, onyiɛ amɛhiɛ. Yao. Tswa, ni omanye aba. Yao. Ayekoo. Akɛ bɔ ni tsɛmɛi gbekɛ nɛɛ yi. Gbekɛ, mɛi like je naa. Shi kɛ moŋ, yoomo ko yɛ kɛ nyɛtsu nɔ nyɛsumɔ nyɛkɛɛ wɔ, aloo nyɛwie. Nyɛwa nyɛwo nɔ, nyɛwie. Kɛ ko bɛ dɔŋŋ lɛ hu lɛ. Bɔ ni afee ni wɔkafite nyɛ bi. Ekolɛ jeee biɛ pɛ nyɛba. Bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔgbɛ nyɛ. Koni nyɛbaaya, koni nyɛshɛ jɛmɛ. Ejaakɛ kɛ be ni wɔtsɔ hiɛ ni wɔwie, wɔyaa he srɔtoi srɔtoi. Ejaakɛ jeee shia ko fɛɛ feɔ Ga maŋ nɛɛ fɛɛ. Shia babaoo, wɔyaa fioo fioo, bɔ ni afee ni Ga Hɔmɔwɔ yeli aloo Hɔmɔwɔ gbijurɔ nɛɛ efee fɛo. Wɔbɛ nɔ ko tsɔ. Kɛji nyɛmɛi hu bɛ nɔ ko kɛ wɔ hamɔ lɛ, wɔbɛ nɔ ko pii ko wiemɔ. Kome pɛ otsɔ ogbɛi Owula Naa, Mrs Nɛɛti. Esa akɛ mɛi ni tsilɔ nɔ aloo mɛi tɛ ko. O vice aloo osɛɛkwɛlɔ aloo mɔ ko ni wɔtsɔ kɛ bɔ ni afee ni wɔna he ni, kɛkɛ wɔna he ni kpee lɛ hu yɔɔ. Kɛji ale nɔ, wɔnyɛmimɛi yɛ ko baaba eko jio. Wɔnyɛ hu baaba eko jio. Kɛkɛ wɔna. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Ebaafee mi akɛ, mi vice nɛ, ofainɛ tsɛ ogbɛi. Doris Dede Tetteh. Doris Dede Tetteh. Ofainɛ wɔ organizer hu nɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Barbara Naa Fode Mensah. Wɔ treasurer nɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Adjele Bɔkle. Wɔ secretary nɛ. Cynthia Enyonam Kadzi. Ebaafee akɛ yɛ mɛi nɛɛ fɛɛ mli hu lɛ, mɛni ni nuumo lɛ bi akɛ he ni wɔfeɔ kpee. Ga maŋ nɛɛ mli lɛ wɔfeɔ kpee yɛ Asɛrɛ Maŋtsɛ shia ni yɔɔ opposite lɛ nɔ. Shi wɔshia nɛɛ fɛɛ aloo makɛɛ akɛ, wɔmaŋnyɛ ni wɔyɔɔ yɛ Ga nɛɛ, lɛ efata Ga rep lɛ, lɛ ekwɛɔ kɛjɛɔ biɛ fɛɛ kɛyaa Jamestown, Asɛrɛ, Effia, nakai jɛmɛ gbɛ fɛɛ, lɛ ji rep yɛ jɛmɛ. Kɛ ofo wɔgbɛi mli hu kɛya Kɔɔle Wɔko gbɛi, wɔyɛ wɔ Auntie Miriam, Mariama, lɛ hu lɛ ekwɛɔ nakai jɛi fɛɛ, amɛyɛ be ni amɛkɛfeɔ amɛkpee yɛ jɛmɛ. Wɔfeɔ kpee yɛ Nungua. Shi kpee nɛɛ yitso fɛɛ, wɔ headquarters lɛ, makɛɛ akɛ he ni wɔfeɔ meeting yɛ, ni wɔje shishi lɛ, wɔyɛ Lartebiokorshie, Bishop Bowers, Nkrumah flat lɛ mli nɔ. Jɛmɛ ji he ni wɔyɔɔ. Shi kɛjɛ no sɛɛ, wɔyɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ he ni mitsɛ, Ga maŋ nɛɛ mli, Osu, La, Teshie kɛ Nungua, Dodowa. Kɛji oyɛ biyoo yɛ Dodowa, Dodowa rep hu yɛ biɛ. Ofainɛ lɛ nɛ. Wɔyɛ Dodowa Frafraha. Frafraha. Kɛ lɛ hu yɛ jɛmɛ gbɛ. Kɛ etsi ebɛŋkɛ the Royal Virtuous Women, abaahere lɛ atuu. Ofainɛ Teshie rep yɛ biɛ. Teshie rep ŋmɛlɛ, manya Ashɔkɔ ŋmɛlɛ. Kɔ, ofainɛ naa, manya Ashɔkɔ yɛ biɛ. Ofainɛ, he ni wɔyɔɔ for so far. Shi naakpɛɛ akɛ, kuu nɛɛ wɔtsɛ, wɔnako afi. Wɔnako afi. Wɔnako afi. Ni kɛji dromɔ fa, tamɔ bɔ ni wɔba biɛ, miitao mawo hiɛmɛiji atoi nɔ akɛ dromɔ fa by October, November, wɔbaaha amɛ wolo ekoŋŋ, ni wɔbaa unveil kuku lɛ, wɔbaafee yɛ Jamestown Park lɛ nɔ. Wɔkɛji amɛ wolo lɛ shɛ biɛ, koni amɛfã mɛi ni baakwɛ wɔ sɛɛ. Wɔtsɛmɛi kɛ wɔmɛi, bɔ ni wɔweku kɛ wɔtsɛ gbekɛ nɛɛ, kɛ ni baaya mɔ, koni fa shi, koni wɔkwɛ wɔsɛɛ hu. Akɛ agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Akɛ agoo. Tswa, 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 ni omanye aba. Yao. Tswa, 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 ni omanye aba. Yao. Lɛ wɔ fɛɛ wɔgbee fɛɛ ekome. Yao. Tsɛmɛi fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛmɛi fɛɛ nyɛbakɛ wɔnii fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Tsɛ Mawu lɛ diɛŋtsɛ ajɔɔ nyɛ. Bɔ ni nyɛna kɛjɛ, ewo ewo bɔ aha nyɛ. Agoo. Agoo. Tswa, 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 ni omanye aba. Yao. Tsɛmɛi, nyɛmɛi fɛɛ, mɛni eshwɛ wɔ he?